Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako raskinete Windows 10. Prvo će vam biti potrebno, to je ovaj link koji ću postaviti u deskripciji. Druga stvar jeste da preuzmete tačnije software koji će vam skine Windows. Sada zavisi od toga da li vam je računar 32-bitni ili 64-bitni. To ćete vidjeti ako uđete u My Computer, desni klik, idete svojstva ili properties i evo ovdje vam piše da li vam je 64-bitni. Pošto ne je 64-bitni, skidamo ovaj. Kada ga preuzmete, začekate par sekundi. Kao što vidite, ja sam već instalirao Windows 10. Idete yes, ne da. Već sam instalirao 10. Vrlo je, nije loša, dobra je. Nema nekih bugova, ali to će se popraviti sve u narednom patchu. Vrlo su zanimljive ikonice nove koje su postavili, recimo evo vidite kako vam izgleda sad trenutno My Computer. Evo, sada, šta želite da uradite? Ako želite da nadogradite, to vam preporučujem više da ovo drugo, to je da skinete Windows. Zašto? Zato što možete preko njega posle i da imate vaš Windows na CD-u, USB flashu, bilo čemu. I tako možete također da instalirate, updateujete. Sada, to je na vašem, sad ćete vi da uradite, ja preporučujem ovaj drugi, a meni također ovaj prvi nije htio ni da radi, ne znam zašto. Pa nisam se uopšte ni trudio oko toga, lakše mi je ovdje, idemo dalje. Sad imate jezik, sad naravno engleski imate, normalni, nemački, imate hrvatski, koji je iz Hrvatske, i ima srpski, srpski stavimo, sad možete koji hoćete, ja ću pro, i sad, znači birate, ako imate, birate koji ćete. Ja preporučujem 64, zašto? Pa zato što je bolje, ima više programa, trenutno su programi svi za 64. Sad druga stvar, jeste ako vaš računar ima 3 ili manje giga rama, onda uzimate 32-bitnu verziju. Ako ima 4 ili više, uzimate 64-bitnu. Ja preporučujem jednostavno skinuti jedno i drugo, za svaki slučaj imate. Sad imate USB flash, imate i ovo. Sad također isto kao što sam malo pre rekao, vi skinite ovako, pošto onda možete prebaciti na DVD, a možete i na flash. Nije neka razlika. Ja ću sada skinem ovako pa ću prebaciti na flash, pokazat ću vam kako. Dalje. Sad pita vas gdje da postavite, naravno gdje da snimite, idete desktop, sačuvaj i sada trenutno skida. Ja ukratko ću još nešto reći o ovome, pa ćemo sačekamo par trenutaka da skine. Naravno ja ću pauziram, ovo će traje malo duže, jedno pola sata. Također za ovaj Windows, sada zaboravio sam da kažem, ko ima tačan original Windows, znači da nije skiro piratsku verziju, kupio je tako, sad zavisi, može i u servisu dobio, može i u servisu su mu instalirali original, ali ja verujem da uvek u servisima zavisi da li radi pravi servis ili ode kod neki tu u blizini neki obični servis, neki lik radi, jer oni uvek koriste piratske verzije i ta piratska verzija ne može se nadogradi, pošto tražit će vam da ukucate vaš key. Sada, ako budete nadograđivali Windows 10, bit će vam, onda možete da koristite jedan key koji ja imam, ali on će samo vam produži to da instalirate, ali nećete moći aktivirati s pomoću njega. S pomoću njega će aktivirati na drugi način, to ću isto napravim video kratak o tome, ostavit ću vam link u deskripciji. Također, to, i ako ne zna, također napravim još jedan video o tome kako se instalira, malo drugačije nego obično.
ali ko ono može skine srpskom, samo dovoljno da čitate i da pratite uputstvo. Tako ćete najbolje naučite sljedeći put. A što se tiče ovog skidanja, ovo sve što sam radio, znači to i najbolje namjere preporučujem. Toliko od mene i vidimo se za par trenutka. Ćao! I evo ga ostalo još 3% da se preuzme. Zato dok se to skida, evo pokazat ću vam što je još ostalo da uradite. Ako će prebacujete na flash, imate Windows USB tool, on se skidne, evo ga ovdje. Ako nemate Net Framework, morate obavezno ga skinete, inače neće da vam radi. Evo ga i ovdje link, sve će to bude u deskripciji. Kada ga instalirate, obavezno restartujte kompjuter, inače također neće da radi opet. Znači to sve obavite lepo da vam radi. Kada preuzmete, znači preuzmete ga, instalirate i samo pratite ono šta piše. Ako ne znate komplikovano, napravit ću video oko toga kratak, što toga tiče. Evo ga. Završi. Završeno je i sada evo ga naš... Evo ga. Malo. Ubacite CD. Ubacite CD. Dobro. Evo ga naš Windows. Znači. Sad ako će ga prebacujete na USB koristite onaj program, a ako će prebacujete na DVD, onda idete desni klik. I rezivanje diska. Znači evo prazan CD. Potrebno onaj DVD, ne može obični CD. Odaberete koji ćete i nareši. Toliko tome. I sa sve ostalo napravit ćemo još jedan kratak video za aktivaciju i to je to. Ćao!